Estağfurullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkumut tekâthuru hattâ zurtumul mekâbir. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم حاكيا عن ربه عز وجل أنه قال موحيا للدنيا يا دنيا اخدمي من خدمني واستخدمي من خدمك. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. Elhâkumut tekâthuru. Mal ve canın çoğalması sizi alıkoymuştur. Sizi meşgul olmuştur. Etmiştir. Doğru. Bazı insanlar çocuklarının hizmetindedirler. Bazılar dünyanın hizmetindedirler. Haberleri ibadetlerinden, ölümden sonraki alemden hiç de kalmaz. Evladım olsun, malım olsun deyip duruyor. Ve böyle de olmamalı. Mal, evlat, mezarın dudağına kadar gelirler. Ondan ötesi yok. İnsanla beraber baki kalan, insanla beraber o aleme gelen insanın amelidir. Çabasıdır, yaptıklarıdır. İster iyi olsun, ister kötü olsun. Onun için Allah Celle Celaluhu buyurur وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsana sadece çabası kalır. Amel çalışması kalır.
dünyanın hazineleri, makam, güç, millet, memleket, evlat, mal, bunların tümü dünyadır. İnsan dünyadan ayrılınca bunlar dünyada kalırlar. Akıllı insan odur ki kendisiyle daima beraber olanı göz önüne alsın. Onu ele geçirmede çalışsın. O da insanın amelidir. İşte burada Cenab-ı Allah Celle Celaluhu nasıl ki her birimizi uyarır. Elhâkum, sizi meşgul etmiş, sizi alıkoymuş. Ne? Et-tekâsür, mal ile, can ile çoğalma. Benim evladım çoğalsın, benim malım çoğalsın, benim gücüm daha, kuvvetim daha fazla olsun. Bununla meşgul oluyor. Allah'ın zikrinden, fikrinden, ibadetinden, ahiret için hazırlık yapmaktan geri kalır. Nasıl ki Allah Celle Celaluhu buyurur, sizi uyarırım, bu olmasın. Ahiret ibadetlerinizi unutmayın. Elhâkumut tekâthürû, malın ve evladın çoğalması, onları Allah'ın zikrinden, fikrinden, ibadetinden alıkoymuş, sizleri Allah'ın zikrinden, fikrinden alıkoymuş, hatta zürtümül mekabir, mezarları ziyaret edinceye kadar, yani ölüme kadar. Ölüme kadar bazı insanlar vardır, ömür sermayesini ki en kıymetli bir sermayedir, kirli işlerde harcar. Mezara geldikten sonra bakıyor ki kirli işleri, kazandığı haram mal, beslediği evlat ki Allah'ın yolunda olmazsa, hepsi dünyada kaldı. Ya eli boş ahirete gider veya günahlarla ahirete gider. Allah Celle Celaluhu anlar aklı ibret, alır aklı besireti bize nasip eylesin. Hatta zürtümül mekabir, mezarları ziyaret edinceye kadar malınız, evladınız sizi meşgul ediyor. İnsan mezara geldikten sonra uyansa bile o uyanmanın ne kıymeti olabilir ki? Pişman olsa bile pişmanlığın ne kıymeti olabilir ki? Ömür elden gider, ömür. Ömür elden giderse, günler biterse insan da bitmiştir. Onun için
Hazreti Ali radıyallahu teala anhu diyor, "En-nâsu niyâmun fe-izâ mâtum tebehu." İnsanlar uykudadırlar. Ölünce uyanırlar. Fakat o uyanmanın kıymeti yoktur. Bir daha dönüş yok. Ey insan! Sen şimdi hala hayattasın. Hayatın kıymetini bil. Gömüldükten sonra bir daha bu hayata dönmene imkan yoktur. Hoş altın değilsin ki seni gömdükten sonra bir daha dünya yeryüzüne çıkarırlar. O altındır, gümüştür, hazinedir, gömerler, bir daha çıkarabilirler. Sen insansın, gömüldükten sonra bir daha bu dünyaya gelemezsin. Zamanını, imkanını, bedenini değerlendir. Kıymet ver onlara. Onlara kıymet vermek yemekle, içmekle, uykuyla değil. Bu özelliklerde hayvanlar da bize ortaktır. Yerler, içerler, uyurlar. Belki zamanın, imkanın, bedenin değerlendirilmesi insanlara güzel geçimle olur. Muhtaçlara yardım eli uzatmakla olur. Düşkünlerin elini tutmakla olur. Fakirlerin ihtiyaçlarını gidermekle olur. Namaz niyazla olur. Dua yalvarışla olur. Her türlü haramdan sakınmakla olur. Ömrün, imkanın, bedenin değerlendirilmesi ancak bu şekilde olur. Çalışırım, yerim, uyurum, ölürüm. Ömrümü değerlendirdim değil. Her hayvan da çalışır. Kendi rızkını temin etmek için. Hatta serçe bile, sülük bile. Yerler, içerler. Uyurlar, ölürler. Bu özelliklerde hayvanlar da bize ortaktır. Bizi onlardan ayıran zamanımızı, imkanımızı, bedenimizi Allah'ın rızasına uygun olan hizmetlere vermektir. İnsanların sevgisini kazandıracak işlere vermektir. Evet. Elhâkum, sizi meşgul etmiş, alıkoymuş. Et-tekâsür, malın, canın çoğalması, hatta zürtümül mekabir, mezarları ziyaret edinceye kadar, ölüme kadar bunlarla meşgulsünüz. Öldükten sonra insan uyanır, fakat o uyanmanın faidesi yoktur. İmamlık yaptığım bir köyde bundan 40 sene önce hemen bir genç evlendi.
Fakirdi. Sabahleyin haber geldi, Almanya'ya gideceksin. Adam bir gecelik gelini bıraktı, fakirliktir. Almanya'ya gitti. Fakirliği gördüğünden dolayı para topladı. İstanbul'da bina yaptı, daire aldı, epeyce ileri gitti. Evvelki gün trafik kazasına uğradı, gitti. İşte dünya budur. Bir gecelik gelini terk etti. Ana babasını, memleketini terk etti. Bu bir hasret. Fakirliği gördüğünden dolayı kendisine orada çok sıkıntı verdi. Hala Almanya'dadır, İsviçre'dedir. Para topladı. Memlekete getirdi, apartman yaptı, daire aldı, zengin oldu. Maalesef yemeden, yararlanmadan trafik kazasında gitti. Eğer o insan bugün sağ olup dünyaya gelseydi, bilir misiniz bize ne derdi? Keşke ölümden önce ben o apartmanların birisini Allah'ın yolunda harcasaydım. Ömrümü servete tükettim. Serveti de apartmana döktüm. Apartman yerinde kaldı, ben toprağın altına gittim. Hal budur Müslümanlar. Onun için Fahri Alem aleyhissalatu vesselam vefat ettiği zaman Hazreti Ayşe diyor, bizim evimizde yiyecek bir şey yoktu. Sadece bir miktar arpa veya buğday vardı. Bir kapta. Her gün giderdim, bir miktar getirirdim. Elde gelmeninde büyütürdüm, onu yerdik. 3 ay yaptım, bitmedi. Sonra dedim, bu ne kadar fazladır ki? Getirdim, ölçtüm, aynı ölçüdür. Lakin bitti. Demek eğer ölçmeseydi devam ederdi. Fahri Alem Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam ki dünya onun için yaratılmış, dünyadan ayrılıyor, evinde yiyecek bir şey yoktur. Birkaç avuç buğdaydan fazla. Herkes böyledir Müslümanlar. Allah Celle Celaluhu buyurur, وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا. Onların her birisi tek tek yüce Allah'ın huzuruna gider. Tek dünyaya geldik. Tek öleceğiz. Tek mahşere gideriz. Tek Allah'ın huzurunda ifadeye çekileceğiz. Her şeyden ziyade derdini tutmalısın. Sen çalışıp kendini oluşturduktan sonra, olgunlaştırdıktan sonra örnek olacaksın. Bazı insanlar sana bakarak onlar da oluşurlar, olgunlaşırlar. Sen çiğ kalırsan, olmazsan, yolun ortasında kalırsan, bazı insanlar yine seni örnek alır, çiğ kalırlar. Tembellik yaparak çalışmazlar. Hedefe varmadan yolun ortasında kalacaklar.
Evet. Müslümanlar ölüm büyük bir ejderha gibi, azgın aslan gibi ağzını açmış bize doğru gelir. Kesin kes günün birinde bize kavuşur. Bizi yutar. Toprağa gömdürür. Bu ejderhanın, korkunç aslanın karşısında tedbir almamız lazım. Tedbir silahla değil, güçle, orduyla değil. Dünyanın ordusu insanın etrafında olursa, en modern silahlar insanın elinde olursa, yine de insani ölümün pençesinden kurtaramaz. Hangi Nemrut kurtulmuş? Hangi Firavun kurtulmuş? Hangi evliya kurtulmuş? Hangi peygamber kurtulmuş? Aleyhissalatu vesselam. Kimse kurtulmamıştır. Ölüme karşı hazırlık silahla, orduyla değil. Ölüme karşı hazırlık üstün ahlakla olur. Halalın peşine düşmekle olur. Her türlü haramdan sakınmakla olur. Dünya gibi ahirete çalışmakla olur. Ölüme karşı tedbir almak ancak bu şekilde olur. Yoksa ben ölüme karşı tedbir alırım, ölmeyeceğim. Herkes bu temennide bulunmuş. Ne yazık ki hiç kimse de bu amaca kavuşmamıştır. Nasıl ki Peygamber aleyhissalatu vesselam buyurur, لِكُلِّ دَاءٍ دَوَاءٍ اِلَّا الْهَرَمُ وَالسَّامُ. Her hastalığın bir ilacı, bir tedavisi vardır. İhtiyarlık ölüm hariç. İhtiyarlığın dermanı, tedavisi yoktur. Ölümün dermanı, tedavisi yoktur. Bunlar bizim önümüzdedir. Genç dikkat etsin, ihtiyarlık yönündedir. Eğer ihtiyar olursa her an onun bedeni acı, elem içinde olacak. Tam rükû'unu yapamaz, tam secdesini yapamaz. Görmüyor musunuz? Gelirler iskeminin üzerine, koltuğun üzerine namaz kılıyorlar. Bunların namazı hoş. Rükû'a, secdeye giden insanın namazı gibi mekbul değildir. Bu günler bizim de önümüze geliyor. Gençliğin gücü, dinçliği daha elimizdedir. Değerlendirelim. Borç boynumuzda kalmasın. Ne Halık'ın ne de halkın borcu boynumuzda kalmasın. İhtiyar, seni de ölüm bekliyor, ölüm. İhtiyarlıktan sonra ölümdür, başka bir şey yok. Daha ki bu beden senden alınmamış, sen de bedenini çalıştır. Ahirete gittiğin zaman eli boş olarak gitme, bir şeyler elinde olsun. Bugün yapmazsan
Öldükten sonra uyanır pişman olursun, fakat o pişmanlığın kıymeti yoktur. Onun için denilmiş, فَنْدَمُوا قَبْلَ اَنْ تَنْدَمُوا. Pişman olmazdan önce pişman olun. Gün gelecek ki bu hayat üzerine, bu ömür üzerine, bu beden üzerine pişman oluruz. Nasıl oldu bu değerleri elimden ettin deriz. Lakin bu pişmanlık gelmezden önce bugün pişman olmalıyız. Bugün uyanmalıyız. Elhâkumut tekâthürû. Mal ve canın çoğalması sizi meşgul etmiştir. Allah'ın zikrinden, fikrinden, ibadetinden alıkoymuştur. Hatta zürtümül mekabir, mezarları ziyaret edinceye kadar, ölünceye kadar. Kella sevfe te'alemûn, sümme kella sevfe te'alemûn. Ey insanlar! Bu sevdadan vazgeçin. Malınız ölümü size unutturmasın. Malınız sizi Allah'ın ibadetinden alıkoymasın. Malınız için faziletten, üstün ahlaktan uzak durmayın. Sevfe te'alemûn. Uzak gelecekte göreceksiniz, bileceksiniz. Sümme kella sevfe te'alemûn. Sonra yine sakının. Uzak gelecekte bileceksiniz, göreceksiniz ki sizin dünyadaki uğraşlarınız bir şeye yaramamıştır. Bugün çok ihtiyarlar içimizde vardır. Bir zaman yerlerdi, içerlerdi, yemek içmekten lezzet alırlardı. Yataklarda hanımlarıyla birleşirlerdi, lezzet alırlardı. Uykularından lezzet alırlardı, zevk alırlardı. Şimdi ölmemek için yerler, içerler, uyurlar. Lezzet kalmamış. Bazı benim gibi çok ihtiyarlar vardır. Yemek yedikleri zaman o yemek onlara ne kadar zevk, lezzet veriyor, o kadar da eziyet veriyor, acı veriyor. Ya midesini rahatsız eder, ya mesanesini rahatsız eder, ya böbreğini, ya ciğerini, ya kalbini rahatsız eder. Yemektir, hayat veriyor, bugün zarar veriyor. Yine de bu bedene şükürler olsun. Yarın o bir gün tamamen bizden alınır. Evet. Dünya malı, dünya canı sizi alıkoymuştur.